arkadaşlarımdan biri. Mahalle arkadaşım. Yağmur var. Yağmur, kendini bana tanıtır mısın? Merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşım aslında bana dedi ki gel birlikte video çekelim. Ona göre de ben de arkadaşımın kalbini kırmam. Ben şimdiye kadar hiçbir arkadaşımın kalbini kırmamışım. Evet. Evet arkadaşlar, yerimiz değişti. Biraz orası kötüydü. O yüzden burası pembe. Pes pembe. Çok güzel. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber ikimiz de kendimizi tanıtacağız. İlk önce ben başlayacağım. Evet arkadaşlar, ben kendimi size tanıtmamıştım. O yüzden bu video çok güzel olacak bence. O zaman hemen kendimi tanıtayım. Evet arkadaşlar, ben 4. sınıf okuyorum. Adımı biliyorsunuz zaten, Ayşe. 10 yaşım var. Ocak ayının 11'inde doğdum. Sizleri çok seviyorum. Şimdi arkadaşım kendini tanıtsın. Merhaba arkadaşlar. Yeniden merhaba diyorum. Benim adım Yağmur. Ben İstanbul'da doğdum ve Kaç yaşın var? benim yaşım 8. Kaçıncı sınıfta okuyorsun, onu bir söyle bize. 3. sınıfta. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi kendimizi tanıttık. Siz de beni tanımıyordunuz. Yani tanıştırmamıştınız kendimi. Çok güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.